Nyob zoo, nyob zoo rau lub sij hawm tshiab rau kuv cov phooj ywg thiab kuv cov niam cov txiv txhua leej txhua tus na. Hnub no ces kuv thiab niam hlob thiab laus iab peb sawv daws rov qab yuav pais puag tim laus Paj Tawg lawm no na. Ces peb yuav pais puag tim laus iab nkawd qhov av no es nej ho nrog peb mus ua ke thiab os. Peb tab tom nce tsheb tab tom yuav pais na. Cov phooj ywg txhua leej txhua tus yom, hnub no ces kuv coj kuv pab ntxhais los mus rau hnub tom peb sawv daws yom mus saib kuv tus ntxhais thiab tus vauv nkawd qhov av na. Nyob rau puag tom lav 19 yom, lav 19 txoj kev 450. Kuv tus me ntxhais thiab me vauv thib ob nkawd ho mus yuav ib qho av tod ces nkawd mus rau lub tsev tod lawm ces thiab kuv tus me ntxhais thiab vauv hlob nkawd muaj ib qho av nkawd tsis tau ua lub tsev na, nkawd tseem mus khawb qhov nab xab ua ntej. Hnub no peb yuav mus ua daim lag zeb mus npog nkawd lub qhov nab xab no yom, ces cov me ntxhais lawv kuj xav xav mus ua si thiab mus saib kuv tus ntxhais thiab tus vauv nkawd lub tsev los yog cov av no yom. Peb sawv daws mus ua ke na, ces caum kuv thiab kuv tus tsev los rau kuv pab ntxhais peb yom. Mus ua ke os. Ces los peb pais os. Tsis tau pom laus Paj Tawg qhov av li thiab tsis tau pom laus Paj Tawg lub tsev na. Tsis tau haus duaj tsis paub haus. Ces ib leeg peb haus, ib pliag peb haus ib leeg ib khob peb haus peb puas xis. Tsis muaj. Peb kuj yuav los pais yuav khoom hauv tab laj no thiab na. Peb yuav los pais yuav khoom hauv tab laj no tso mus puag tim laus iab nkawd qhov av thiab puag pais saib laus xwb nkawd, tsis yog laus xwb ho laus Paj Tawg nkawd na, yuam kev lawm. Nrog peb pais yuav khoom hauv tab laj no ua ke thiab os. Tus yaj, koj yuav dab tsi os? Koj yuav lub xib thiab os? Tam no ces Laus Iab yuav los yuav lub xib na. Saib tub zoo nraug tuam qauv no. Los saib kuv tus me tub las xim mus na. Cov phooj ywg, leej twg nkag los ces xub mus nyob zoo na. Yog pheej muaj tais pom tseg na tub. Muab cov peb twb nqa diav ne, npab muab tsob diav tod me tub kaus xwb. Cov diav yas loj zoo tuam qauv no. Tam no ces Aib Los ho los tuav qaub rau peb noj. Aib Los ntsia no Aib Los. Nyob zoo, peb tuav qaub noj. Muab cov ntsev peb noj. Ntsev yog lub poom xiav xiav. Aib Los, koj txhob rau peb noj ntau. Aib Los, yog koj rau peb noj ntau, koj rau cov dib kom ntau mas. Phooj ywg na, kuv tus me tub no yeej tsis tau muaj hluas nkauj li os. Tsis tau muaj li. Leej twg nyiam ces noog tau, yog tias leej twg nyiam ces nyiam Aib Los ces tam nej hais tias qab kuv tus me tub las tso peb noj ntau li ntau. Kuv ces pem sab kuv ces. Pem sab. Pem kuv ces pem sab. Pem kuv ces pem sab. Pem. Koj ho tsis tuav qaub kom tag na. Tam sim no kuv tus niam hluas kuj nqa dej pem rau Aib Nruas tag ces nkawd los noj qaub no na. Ces neb ho los nrog lawv cov khub nkauj nraug noj qaub ke thiab os. Muab qho Aib Nruas noj. Aib Nruas, kuv cia muab. Peb no ces tuam lab nqhis ces tsis tau hliv tas los peb sab ua ntej na. Kuv cov me phooj ywg pom nej txhob xav li cas. Wb kuj kib tsis tau ntev tab sis mas Aib Nruas thiab niam hluas Kub Ci nkawd kuj tias wb sab sab thiab ces wb sib hlub ntev ntev ces nkawd ho yuav los sib hlub. Ces muab rau nkawd kib qho ib na. Kub Ci nkawd yuav kib no ces muab rau Kub Ci nkawd kib na. Kub Ci lawv ib qho no, nkawd kib ces nkawd kib na. Li ko mas luag hais tias deb mus cov tsuag qhov no dua pem xwb ne, nyob Amelikas tseem mus cuag tau hos. Zoo siab tsoom phooj ywg na, nrog nkawd zoo siab os. Peb txhua leej txhua tus kuj nrog ob tug me nyuam no zoo siab uas hnub no nkawd kuj los sib paub ntau ntau kawg lawm na, ces peb sawv daws txhawb zog rau nkawd na. Kuj ntxim qab tshaj plaws cov no na, tib co ntses kib los ntxim qab. Peb ces peb noj dib tuav thiab peb noj qhov pub tuav thiab xyaw tob ntaus thiab noj ntses kib na, thiab noj cov lub xib npau taws Aib Nruas thiab kuv tus niam hluas Kub Ci nkawd kib thiab Tuam thiab Npob nkawd thiab. Nyab no lawv ntses thiab yom. Ces muab ib yav ntses nyab mas yom. Kuv qhiav tau rau lawv noj yom, kuv noj. Qhiav los phob, qhiav twg. Nyob tom tsheb. Tam no ces peb kuj rau laib mov lawm ces peb los noj mov li no lawm na. Cov phooj ywg, tam sim no ces peb kuj rau laib mov tag os, ces peb los noj mov, los nawb, los noj mov, nrog peb noj mov ua ke na. Tam sim no ces kuj twb yog 3 moo lawm. Npoj nrug muab ntsev los rau phob thiab. Tam sim no ces peb rau mov noj lawm thiab ces lawv kuj los noj su li no lawm thiab os. Ces kuv cov phooj ywg, kuv yuav pais noj su lawm os. Tam sim no ces peb kuj noj mov tsau tag thiab, noj mov tsau tag ces peb yuav los ntseg mov ua tsaug rau kuv cov phooj ywg, nej muaj lub sij hawm los caum caum peb thaum pib los txog thaum xaus no peb mam li sib ntsib dua lwm lub sij hawm tshiab los yog tias koj zoo caij nyoog es nyob zoo nej txhua leej txhua tus na.